Швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Йшвзыхӏтахъпӏ ащыжь апшдзара швымш шабгу гӏанарлашарныс. Ари хӏнатра апны йцӏыхъвахауа тлахан йгӏахӏадзаз ахабар бзиква йрыуа закӏу швгватра азынахӏырхара хӏтахъыпӏ. Терроризм йгьи экстремизм рпрофилактика знархару хӏреспублика ажурналистква злаз аршӏыйара анкъвакъвра апны йынхара гӏалыркӏгӏатӏ «Абазашта» газет аредактор хъада лтарагылагӏв Кълыч Руслан. Ауи абаза бызшвала йгӏу йагъьу автор нхара номинация апны дапхагылагӏвхатӏ. Ауи ашвхӏаусыгӏв апшдзала уахьчӏва Кълыч Руслан астудия дхӏысаспӏ. Руслан, уыщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны угӏбарныс. Йапхъахауатагьи хӏайчважвара джвыквхӏцӏауата суазцӏгӏара стахъыпӏ ауи анкъвакъвра уызлалаз агӏвыра, ауи ачӏвыз йгӏазквчважвуз, йгӏауырбаз ачӏвыйа, йшпагӏанша, адуней йшпагӏаквыл? Атерроризм абакӏрала профилактика нхараква йырзынархата айззаракӏ апны ари ауыс цӏолата йгӏаквчважватӏ йапшым анархараквала ачӏвагӏгӏвчва. Ауаъа уыс хъадата йгӏащтӏырхтӏ чкӏвыныргӏа ари ауыс йачвыхчара. Ауаъа апны йшырхӏвазла, экстремизм йаланадырхӏвауа асабиква йцӏыхъвахауа асквшква рныбыжь йалдзгӏитӏ. Апхъала ауыла йгӏаркӏваз ахӏбачва ракӏвызтын рыцӏа йахӏбу ныбыжьла, ужвы ари астатья, Уголовный кодекс ари астатьяла йдыркъванчауа сквшы 20 йыртамылс рыла. Ауи ахъазла акӏвпӏ йаргьи йцӏыхъвахауа заман ари аэкстремизм гватра ду азалырхуата ачкӏвыныргӏа йызрыднахалуа. Сара ауи айззара апны йызгӏаз, йызбаз, кӏьыдата ачӏвагӏгӏвчваквагьи срачважватӏ, ауат ргвгӏанагараквагьи йансцӏатӏ. Ацӏабырг ухӏвушызтын, ауаъа йшырхӏвазла, ари ауыс багъьата уапшӏамгыларквын, уадыргӏвана анабачва гӏазрыпхащуш, сиздырума, чкӏвыныргӏа йамуа ауысква йрыланадырхӏварныс закӏгьи гьазхӏвам. Ауи ахъазла айззара амщтахь сшӏан йалыргата, цӏолата сазхъвыцын, ауыс магӏныта йаму бзита саднахалтӏ агӏвыра, ауи анкъвакъвра апны йазыхӏщтихтӏ. Ауи йалапшхан, щта ауи анхарата йгӏарщщуа щарда йнадзитӏ, и редакция хӏзыднахалыз, хӏкъару зыдгӏагалыз ауыс ауаса йгӏалыркӏгӏан анхара, и тшхъвагапӏ арахь аредакция хӏыквнадырган. Уара йшыздыруала, ари атема йгьызным уъадзагӏаквчважвауа. Йара йгӏауахвырквын ауи экстремизм, терроризм нархара уаквчважварныс майрапӏ-хӏвата йгьузыхӏвушым. Уара ауи асабапра йалу уыла ухӏвауата акӏвма, йгӏаудахӏвуата акӏвма, ауи щардала узаквгӏашӏасуа? Хӏаргьи щта зымгӏва гьхӏыздырам, унхауа уаналагара асхъан йуымдыруагьи зджьара йауагӏитӏ, ауыгьи гӏаурысабапитӏ, ажва йшырхӏвауа апшта къару амапӏ. Ауи акӏвпӏта хӏашӏамсуата ауыс хӏадныхалитӏ. Атерроризмгьи гӏайитӏ, ауаса сара апхъа йсыргылуа аэкстремизм акӏвпӏ. Аэкстремизм шатахъу апш уапшӏагылырквын ауи гьнадзушым. Аэкстремизмгьи ауаъагьи анархараква йшырхӏвауа апш ацӏла хьахьцква шаму апш ауыгьи тшаунащтитӏ, хьахьц щарда амапӏ. Радикализм ззырхӏвауа ажва ахъазла ауыгьи хӏсабиква дара рхабзаквагьи йырдыруата йгӏадзынгылра атахъыпӏ, рыгвлачва, датша уагӏахъа йауу асабиквагьи хвы рзырбауата, ауат ркультурагьи йырдыруа, ауаса йгӏадзынгылра атахъыпӏ. Ауи акӏвымкӏва уара са суагӏахъа рыцӏа йагъьпӏ хӏва йухӏварныс йгьауам, схабзаква рыцӏа, уа хабзаква рыцӏа, схабзаква рыцӏа йпшдзапӏ хӏва ухӏварныс йгьауам. Ауи акӏвпӏта ауи асабиква йанрахӏхӏвуа ажваква хӏгвы йгӏатыцӏуата, хӏажваква йшгӏаргвынгӏвуаш апш, ажва ахъазла газет анапхьара йшгӏаргвынгӏвуаш апшта йахъа йтагӏажьра атахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта йгьмайрам, ацӏабырг ухӏвушызтын, ари атема анархарагьи йгьмайрам, сакътагьи хӏгӏвитӏ, ужвыгьи араъа йгӏалскӏгӏара стахъыпӏ асабиква ахабзаква гӏарымдыруа экстремизм абакӏрала ахабза, афедеральна хабза ажва ахъазла ауи шщаквнаргылуала, чкӏвынргӏа 16 сквша йанырталра амщтахь уголовный джьауап ддыркӏитӏ. Ауыгьи ауат йгӏаргвынгӏвра атахъыпӏ. Административна хабзамгӏвахъвгараква, ауи апны йнамдзара ахъазла сакъта, сиздырума, ана-абачва рсабиква йрыдныхалара атахъыпӏ. Ужвыгьи йсхӏвара стахъыпӏ, уахьчӏвала асабиква йырдыруа, хабарта йгӏарауа 70% интернет апны йгӏатырхитӏ. Интернет апны йгӏатырхитӏта ауи зысхӏвауа ауаъа апны йакӏвымгьи азшӏытгаквагьи йрынйарныс ауаштӏ. Ауи азшӏытга гӏайахвтӏ, датша заджвы йзищтихырквын, ауаъа ауыгьи гьауам, хабза дгьархвитуам. Ауи апш щапхъата йгӏазгарныс стахъыпӏ, йбергьльупӏ блогеркӏ айсра операция аналага амщтахь уагӏа кӏьыдаквакӏ ауагӏа лазырпӏатӏарныс, йапшӏазыргырныс зтахъыз лозунгква ауагӏа йрыларшауа йаларгатӏ, интернет гӏатарцӏан, ауи йгӏаныцӏуа йымдыруата ари йгӏайахвын йара йпны йгӏатайцӏатӏ. Ауи йгӏатайцӏан йара йгӏанакӏуа датшапӏ, цвгьахарапӏ йгӏанакӏуа. Ауи ауаса джьауап йдыркӏытӏ. Ауи йдырзарквын ажва ахъазла дгьанамиушызтӏ. Ауыгьи дчкӏвынпӏ, сквшы 20 акӏвпӏ дызту, дымсакъуата ауаса ауи апш уыс далашватӏ. Ауаса йгӏанымшара ахъазла хӏашӏамсуата асабиква хӏрыдныхалра атахъыпӏ. Йрахӏхӏвара атахъыпӏ йауа, йчпа йауа, йчпа йамуа, сиздырума, хабзаква дхӏырдырра атахъыпӏ. Апхьарта апынгьи абарахь йцӏыхъвахауа ари сентябрь угӏалагата йхъаду ауаса аквчважвара апхьара сахӏатква абаракъ, хӏкъраль абаракъ щтӏырхитӏ, агимн рхӏвитӏ, ауи амщтахьгьи йырзалырхуа асахӏатква рпны асабиква рпатриот бжьара гӏальаматта йдырцитӏ, ауыгьи йатахъыта йспхьадзитӏ. Ауи акӏвпӏ. Руслан, уахьчӏва уыщымта азаман хӏара йхӏкӏытӏ. Ауаса ажурналист йыщымта шпагӏаджвыквылцӏауа уара ансимшы? Ансимшы хӏынхарта ауи йгӏвбахауа хӏпны акӏвпӏ. Сангӏаджвылцӏуа уахьчӏва йсчпуш сазхъвыцитӏ. Анхарта сгӏайтӏта хӏынхагӏвчва швымта бзи хӏва йрасхӏвитӏ. Шӏитӏта ахабарква йгӏаншаз, йацы йгӏаншаз, йахьчӏва йаъу хӏрыпхьитӏ, тшахъахӏыргӏвазитӏ, сиздырума, хӏшынхуш, ари атшын хӏшынхуш, йапшым мгӏвала хӏызлацуш йлыхӏхитӏ. Ауыгьи йшырхӏвауа апшта, йлыуымхырквын, йуымчпарыквын узаман ахъаз акӏьыдзуаштӏ, сиздырума, ауагӏа йыртахъу агазет йануцӏата йырзущтира атахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта, щымта угӏалагитӏта агӏвра, акъальам гӏауахвитӏта агӏвра джвыквыцӏитӏ. Ажурналистикагьи гӏауахвырквын йара аршӏыйара йанархаракӏ гьама, ауи анхарта уаныъу азаман акӏвызтынгьи, аунагӏва уаныъу азаман акӏвызтынгьи угьаунащтым. Цӏабыргума ауи? Цӏабыргыпӏ, йауахӏварыквын, ауи арара хӏащцан анхари анхара ауыс бзи йгӏбитӏ, ауи акӏвпӏ йаргьи хӏзащцаз, атшпщара мшквала хӏпны хӏгьзышӏум. Сара йгӏаншитӏ заджвы санйынйауа, агӏвычӏвгӏвыс, сиздырума, уагӏа дсырдырныс, дшынхауа, дшбзазауа щапхъата чкӏвынргӏа дсырбара ахъазла ауи сазыгвжважвитӏта, ласыта йсырхъйапӏ схӏвитӏта, сымшӏауата сцитӏта сызынхауагьи гӏаншитӏ. Ауи акӏвпӏта аршӏыйара, ауи ршӏыйарапӏ, ауи уща йалазтын угьзышӏушым тынчта. Хӏсабиквагьи, сиздырума, хӏыбызшва дхӏырдыритӏ, йа уысакӏ, йа алацӏаракӏ анырчпауа хӏрыцхърыгӏитӏ. Ауи акӏвпӏта заман хӏымамкӏва зынгьи йгьгӏанымшузапӏ. Руслан, уара учкӏвынта ажурналистика угӏалалтӏ, аинститут амщтахь зынла нхара джвыквуцӏатӏ. Ужвы йашӏуырпшыхуата учкӏвынта уангӏвуаз йара ауи темакӏ уахьчӏва уадынхалуазтынгьи ауи датша хъатакӏла уапшуата йцама, аквымшварата йаъа ауи учкӏвынта уанынхузи ужвыи? Счкӏвынта сангӏай нхара рыцӏа йсзаргваныз атема ауи аспорти, асабиква йапшым анархараквала, сиздырума, рыршӏыйара гӏасырбарныс ауи рыцӏа йсзаргванын. Ауасамца Аллахӏ дырзыразхатӏ хӏнхарта ахӏбачва, агӏвгӏвчва, са сзыквшваз Муратыкъва Николай, ажва ахъазла Кълыч Нурали, Джьардис Ася, ауат йгӏасархӏвуамца Фкъвыл Фардаус, Адзыгӏва Аминат. Агӏвычӏвгӏвыс наскӏапхьапхьадзагьи темаква йпсахра атахъыпӏ, рыцӏа йхъаду дазцара атахъыпӏ, сиздырума, ауи йчпа йшауаш. Ауасамцара уже абарахь йшыжвбуа апшта хӏызгӏайыз рыцӏа ймайрам, сиздырума, абаргвыраква рыцӏа щарда зпщылу ауат хӏрыдынхалитӏ, йгӏахъхӏтӏитӏ, ауагӏа йдхӏырдыритӏ. Ауи акӏвпӏта, сангӏайыз гӏвацазищти уже йаквухырквын, уже атемаква рыцӏагьи анархараквала рыцӏа йщардахатӏ. Ауи акӏвпӏта, апхъахьыла рыцӏагьи хӏапшыпӏ, рыцӏагьи шцуш, рыцӏагьи бзихуштӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Руслан, уахьчӏва уъахӏзгӏайыз. Йузыхӏтахъпӏ ари адиплом йгӏауртыз, уынхара хвы аквырцӏаз, йара ауаса хӏапхъахьылагьи адахӏвраква ущардата, уынхара уыргвыргъьауата Аллахӏ йчпа ауаса. Аллахӏ дузыразхатӏ уахьчӏва уъахӏзгӏайыз. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, мшбзи. Хӏцари абаза бызшвала журнал гӏацӏцӏитӏ, йгьгӏальаматым ауи. «Абазашта дзыхьква» журнал йхпахауа гӏацӏщтра адуней абатӏ. Щымтакӏ йгӏашвахвта анапаква тӏакӏв йахъшврышвтырквын, амш шабгу къару гӏашвызтуаш гвщтӏыхракӏгьи гӏашвыланацӏуштӏ, швнашхгьи гӏащтӏнахуаштӏ. Хӏара арат адакъикъаква ауи ажурнал анапаква йрыншалыз агӏвыраква швгватра рзынахӏырхитӏ. Суыса, суыса, сара сажва, уарад бжьыла тшгӏакӏвырша. Суыса, сажва, сгвыцкьа ашва, агвква цкьата тшыртырша. «Абазашта дзыхьква» ажурнал йхпахауа гӏацӏщтра абаза гӏвыгӏв Бергьыльы Цекъва Пасарби йуысала ахъа джвыквлитӏ. Ауат асатырква адзыхьчкӏвын апш йцкьу аршӏыйара йазшӏыдгахитӏ. Ажурнал сквшыкӏ апны гӏван йгӏацӏцӏитӏ. Апроект йгӏаджвыквцӏагӏвхазгьи унашва хъызцӏауагьи Къарча-Черкес къральыгӏва университет аректор йхъвдаквцӏараква зырхъйауа Узденов Таусултан йакӏвпӏ. Хӏреспублика йбзазауа уагӏахъаква зымгӏва рцри бызшваквала йгӏацӏцӏитӏ. Абаза бызшвала йгӏадынхалуа аредактор хъада Пӏаз Сергей йакӏвпӏ. Са йыздырхитӏ щта алитераторква хӏара, араъа сгӏатанагищтара, алитература садынхалуищтара, алитераторква, ауагӏахъаква рлитераторква йанакӏвызлакӏгьи йхӏхӏвапсун, йанакӏвызлакӏгьи йхӏтахъын журналкӏ, сидрума, алитература йазынархата йгӏацӏцӏларныс хӏреспублика апны, хӏобласть апны ауи апхъала. Ауаса йхӏзаквымшвауата, ауаса йгӏамгӏвайсуамца, ари аректор йхъаз йчпатӏ, аобласть йырзымчпаз, ареспублика йырзымчпаз йхъаз йчпан, Аллахӏ дизыразхатӏ хӏва ауаса йасхӏвитӏ са ауи. «Абазашта дзыхьква» ангӏаджвыквыл ажурнал, ауи гӏаджвыквызцӏазгьи Пӏаз Сергей йакӏвпӏта, швабыжта сизыразпӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ. Ауыгьи закӏыта дазхъвыцзапӏ, хӏыбызшвала йгьчважвахуам, асабиквагьи ракӏвымта ахӏбачвагьи хӏыбызшвала йгьчважвахуам йхӏвата закӏыта дгвжвайта дазхъвыцта далагазапӏ. Йгӏазикӏкӏыз йыцынхауа агвыпгьи швабыжта сырзыразпӏ. Уагӏа гвыбзыгъапӏ редколлегия йалакву зымгӏва, рыцӏа уагӏа зквчважвуш, Джьбакь Хӏаджьисмель ухӏварыма, Хӏасарокъва Бильаль, уацӏыхъван Георгийгьи Пӏитӏагьи Чкалргӏа, ауатгьи Щыбзыхъва Лариса, Джьардис Асият, швабыжта гвып гӏальамат йымапӏ. Ауагӏа гвыбзыгъаква зикӏкӏытӏ. Араздел ажурнал швабыжта йсгвапхитӏ, йапхъахауа номер ангӏацӏцӏ, мачӏкӏ рыцӏа йамурыгьи, ауи ансхӏварагьи материалта йгӏаншвалыз рыцӏа ймачӏызтынгьи, ужвы йгӏацӏцӏквауа швабыжта йугвапхушта йаъапӏ. Уазхъвыцырквын материал щарда зикӏкӏытӏ, араъа апны аразделквагьи бзидздзапӏ, абанпараква ртынха, уацӏыхъван шӏыцрата йгӏацӏцӏуа, хӏуагӏахъа наука йадынхалуа зымгӏва, йара ауат йхӏымахугьи мачӏпӏ, ауат рынхараква, апхьара йазынарху, йшбхӏваз апшта, методиказтынгьи апхьара, апхьаща амальквагьи гӏаншвалитӏ. Уацӏыхъван шӏыцрата йгӏацӏцӏуа книгаква, шӏыцта йгӏацӏцӏуа журналзтынгьи датшазтынгьи ауат гӏаншвалитӏ. Уацӏыхъван аюбилейква йырзынарху хӏуагӏахъа йгӏарыквчважвауата, аматериалква швабыж йбайата, швапха гӏазхъухуаш щарда гӏаншвалитӏ, йшвабыжта йсгвапхитӏ. Ажурнал йаншвалыз агӏвыраква рнархара йгӏаквхта хъвы-хъвы йалыхта йаныргӏалтӏ. Ашӏалахӏвара, агвацчпа литература, архъвыхраква, атакӏраква, арыпхьаща амальква, агӏазщтра шӏыцква, аюбилейква. Хӏреспублика апны ари швабыжта магӏны ду зму гӏаншарата йспхьадзитӏ са. Ари йхпахауа номер ажурналгьи швабыжта материалла йбайата йгӏацӏцӏтӏ. Ауат анархараквала йгӏахӏахвырквын, ажва хӏатырла, йара Пӏаз Сергей йапхъажвала йгӏаджвыквлитӏта апны ашӏалахӏвара ауыс гӏащтӏыцӏитӏ. Ауи апны Сидрума абазаква йырчӏвыта, ажва хӏатырла, апрофессор Ламтатидзе Кетеван йанылцӏаз, айсра апхъала йанылцӏаз, ауат атекстква йгӏаджвыквлитӏ. Швабыжта йтекст гӏальаматпӏ, йтекст джьащахъвапӏ. Абызшва ауи къдзырата йацӏу, Сидрума, ауи апны уызшпшуашта, ауи апны йалу, Сидрума алитература йадынхалуа, абар хӏа щарда цӏита хӏадынхалитӏ, абызшва цӏолара хӏхӏвитӏта хӏалалитӏ ауыгьи. Ауаса ари уанапхьуа асхъан шӏыцра щарда узыгӏахътӏхитӏ. Йгӏвуа абызшва йадынхалуа йыхъазла швабыжта магӏны ду амапӏ ауи. Йгьарыдзуам абызшва, абайара гьарыдзуам зысхӏвауа акӏвпӏ. «Абазашта адзыхьква» йхпахауа агӏацӏщтра зынхараква аншвалыз хӏабаза гӏвгӏвчва дрыуапӏ Аджьбакь Хӏаджьисмель. Ауи йбзазара йазынарху ацикл йгӏалху 17 уысы алапӏ. Агӏахӏвахра йшысхъвазла джвыквицӏаз йбзазаргӏатӏ уыхьыз Бзаир акӏвпӏ. Бзаир абаза хъацӏа хьзыпӏ, йбзата ййыз. Ауи ахъацӏа адуней дгьыквхым, ауаса йыхьыз гӏанхатӏ. Ари агӏахӏвахра хвыц апны ауи йхабар джьащахъва гӏарбапӏ. Абазала йчважвауа ацӏис. Ауи йара гӏаншара джьащахъвадзапӏ ауи. Йгӏаншадзатӏ ауи йапшта цӏис аъапӏ, адуней йыквпӏ. Йанчважвауа асхъангьи ажва заджвыкӏ акӏвпӏ йахӏвауа ауи: цкьа, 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 ахӏвитӏ. Йара уазхъвыцхырквын ауи цкьа. Ацкьарала акӏвпӏ йгӏаджвыквлитӏ щарда абзазара апны, ауи гьакӏвымма? Абзазара апны, Сидрума, анамыс цкьата йынкъвумгузтын, ажва хӏатырла, угӏвыцӏгӏвысагӏа цкьата йнардзата йынкъвумгузтын, Сидрума, йухауа ауыс цкьата йнардзата йуымхузтын, Сидрума, ауи швабыж гӏващагӏара дупӏ. Ауи хӏатырла ацкьара щардазджьара апны, абзазара апны йапхъапӏ. Ауи акӏвпӏ ари агӏахӏвахра чкӏвын арса нархара хъадата йаму, йгӏанахӏвауа, йаргьи щта ауи ацкьара зымгӏвагьи ауи бзи йгӏбауа йынкъвгӏагара атахъыпӏ ацкьара гӏвычӏвгӏвыс зхьзу зымгӏвадзугьи. Хӏачвакъва Аминат арыпхьара амальква дгӏарыквчважвауа акӏвымкӏвагьи ари ажурнал апны йгӏанылцӏатӏ хӏцӏасква рыуа закӏы агӏалырбаз аргылчӏв. Схъвыцтӏ абари хӏхабзаква агьиква, хӏцӏасква, хӏхабзаква нкъвызгауа ауи материал щардагьи гӏаншвалитӏ. Ауатгьи йыдзитӏ, хӏыбызшвагьи йыдзитӏ. Ауаса рыцӏа йхътӏыта хӏцӏасква йызквчважвауа, абари атацанадылраква шакӏвшауа, уацӏыхъван гаралацӏа агьиква рыцӏа йырдырквауа щардала йаквчважвитӏ хӏва. Ауи сазхъвыцын, саргьи цӏаскӏ щарда цӏуата йара йыдзхитӏ ухӏвауаштӏ ауи цӏас, «Ргвыгъаша» хӏва, «Ауыжв» рхӏвалун апхъала, ну, хӏбызшвала йгӏауахвырквын ауи «Ргвыгъаша». Ауи сара слайцӏсыз акӏвпӏ, сахща Хӏба пхъала швабыжта йпхащарын щта апхӏвыспа дгварцӏта ачкӏвынчва дрыдзхъагыла дчважвауа. Ачкӏвынчва аунагӏва апны йгӏайуанта йайчважвун. Сахща Хӏба ауаса йанылзгӏай, са сгӏвнагылан рыцӏа схвыцта. Ауи «Ргвыгъаша» шамырдуз слайцӏстӏ, йызбатӏ. Снахъвыц-гӏахъвыцын, ауи ахъазыкӏ угӏаквчважвитӏ хӏва, абараса йгӏайуанта, ангьи бльатаквкӏ йитуан, рылтуан, арыгьи датша закӏы сахӏаткӏ гӏаритуан хӏва, ауаса угӏаквчважва угӏацауа гьаурым схӏватӏ, тӏакӏв йауацӏыхта, йауазтын йгӏасыдахӏвазтын, йауацӏыхта ргылща шӏыцта арса, ну, урышв йухӏвушызтын пьеса, ргылчӏвыпӏ ауи щта. Хвыцта арса айчважваракӏ акӏвшузшва йагӏвну, ауи сгӏаквчважватӏ. Абаза пхӏвыспа хьырчӏвачӏва хӏцӏасква йнардзата йлырхъйитӏ. Йалапӏ хӏа хӏбзазара хабза, йылзышвчпа чӏахӏ ду хъылпа зхъу. Арат асатырква гӏазлыху Хӏачвакъва Аминат луыса абаза пхӏвыспа лтурасы йгӏарбагапӏ. Аминат ащарда дшырдыруа дарыпхьагӏвта арыпхьага цхърагӏагаква йрыдынхалуа дгӏвыджьгӏвыстапӏ. Ауаса ари ажурнал апны апхьагӏвчва ауи луысарагьи йабадыртӏ. Пхӏвыспа дшаъазлуш, ацӏасква адаб-намыста йлымазлуш йашӏсырпшуата, ауи бызквчважвауа ажурнал ужвы йгӏацӏцӏыз, йгӏаншвалыз азакӏы абаза пхӏвыспа хӏва йахьсцӏатӏ, адаб-намыс лымата апхӏвыспа даъазлара шатахъу. Ужвгӏанчӏви ахӏвссачкӏвынква йгӏарыквчважвауагьи йашӏсырпшуата ауаса гӏвуысачкӏвынкӏ гӏаншвалтӏ. Ауыса гӏвра момкӏва абари йгӏаджвыквсцӏакву сыздырума, гӏахӏвахра хвыцквакӏгьи ажурналква йгӏаншвалкву агьикву. Угвы йгӏатыцӏра атахъыпӏ, рхӏвитӏ ауи. Зны араса счӏвата йангӏасхътасра заман тӏакӏв сымата йстахъхитӏ ауаса сгӏвырныс. Ауаса ауысаква цӏыхквта сгӏагылтагьи йнызгӏвуа аъапӏ. Абари асабиква съарыдынхалуа, абар планкӏ згӏвыта нхарта сангӏайуаш, аплан сыла гвы йыцӏапӏ, уацӏыхъван закӏы шӏыцракӏ схъа йангӏаташвара асхъан ауи садзхъачӏвахта шӏыц-шӏыц йанызгӏвыхуагьи аъапӏта. Ауи апшта йгӏаншитӏ ауысаквагьи агӏахӏвахраквагьи. «Абазашта адзыхьква» ажурнал ажваламкӏва апхьагӏвчва рджьащахъвара хызкъьалуаш гӏацӏщтрапӏ. Хӏабаза культура апынгьи агыларта акӏырныс йахадзахьатӏ. Ауыла хӏнатра алхӏыргитӏ, абзираква швымазтӏ, гьащтагӏайуа пщашадза.